No, ne ho visto sinceramente, prima fanno un po' più Se avesse lo sgonfiante No, se sta dritto no Ma è più vuota sotto il ticino, ma perché? È l'ora dell'impennata Alla fine, salita Bravo ragazzi No, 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 no No, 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 no Ah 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 ah, così il liga Bello perché ti è lì che ti elegro via e girano le ruote vuote e non tirassi neanche la terra Ah, adesso ti serve l'attività. Adesso ho detto la calentona del sultano. Guarda che... Pronto? No, fra, mettiti più dritto, devi... Bella lì! Minchia! Però... ... ... ... ... A presto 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 A presto